illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mga tayo magod na mga kami Islam, yari na isab kita ni magpatumtum karna sina kami Islam. Alhamdulillah mga tayo magod na mga kami Islam. In topic ko na to sa lingkat topic, insyaallah subhanahu wa ta'ala matadfaid na maka tariha topic ini. In title sin topic tayo ini in pagyanon kabair dunub amnu min makrillah, al amnu min makrillah. Dinghan nga sa lago-lago sa amon long niya masyafaat ko ring plano sin Allah ta'ala. Mga tayo magod na mga kami Islam, ini hinambok mga problema si mga tayo magod na mga kami Islam. Ang kanhumajat ha mga tayo magod na mga kami Islam, bang pakuan taf'il. So ay lilayon na tuod kanila in kahalan sin parakala bat in sila ri makasud pagyanon amno min makrillah. In pagyanon amno min makrillah mga tayo magod ha kami Islam, amun masyafaat kauno ning plano sin Allah subhanahu wa ta'ala. Among pagyanon din di, ini kau halom kau plano nagaangan-angan kau himihinang kau maasiat sa nag-ibadat ko fa Allah ta'ala, di mo kaingatan inkatan sininang mo halom plano sin Allah subhanahu wa ta'ala. Planuhan min Allah subhanahu wa ta'ala, planuhan nisab ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uni nakida sin ahlus sunnah wal jamaah. Lil asif mga tayo mga dawa ng Islam, in kataunan sin mga rikato, inya apply nila biya sa pantun pamaham sin mga murjiah. Naam, in mga murjiah mga tayo mga dawa ng Islam, inari sin mga murjiah, inari nila madama musaddikan bikalbi fa huwa mu'min kamilul iman. Nang si mga murji'a banging kaunan lang niya si mu'min insiya nakakagad lang niya pangatayan niya Allah subhanahu wa ta'ala, inyat tulong niya mamarahina. Inyat tulong niya mamarahina. Minsan in kaunan ininang sinipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, simusulang siya mga diyakan sin Allah ta'ala, di niya agarunin kawan sin Allah ta'ala, sa kimakagad siya pangatayan niya, mujarrad dalom sin pangatayan niya, sa inyat tulong niya mamarahina. فالذي لا يصلي ولا يصوم ولا يحج ولا يسقي ولا يعمل شيئا من الاعمال ta misan pa ikaw na nangyari sa magsambahayang, di sa magpuasa, di sa maghajj, di sa magzakat, basta ikaw na niya nagkakakad sa Allah subhanahu wa ta'ala pangatay ni mamarahin nito. Wa huwa mu'minu bi mujarradi ma fi qalbi. Mainya tulong niya muslim na salom sin pangatay niya. Inya to mga tay mo da kami Islam, inakidayatu dalal. Inya to dalal mga kalungan tay mo da kami Islam. Bukod nito sa kabunalan nito. Inya tinakida ang kanalang sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In riwayat ng kan Ibnu Mas'ud, nambuk riwayat ng kan Ibnu Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila anil kabair faqala asyirku billah. Nasuwi Rasul sallallahu alaihi wasallam riwayat ng kan Ibnu Abbas, unin sa lago-lago dosa, inagi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyirku billah, isyraku billah. Pagsakuto fa Allah subhanahu wa ta'ala, unin pangar ikarwa wal ya'su min rauhillahi subhanahu wa ta'ala. Ini ka ra'su min rauhillah, amulong niya malawa na kau rahmat sin Allah ta'ala. Ini ka tulong niya wal amnu min makrillah, ini ko masyafaat ko plano sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ningkan Ibnu Mas'ud, riwayat kan Ibnu Mas'ud, asubin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-kabair dunub, sa lagu-lagu dosa, inagi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isyaraku billah, pagsakuto fa Allah subhanahu wa ta'ala, ini ka rolong si Nabi al amnu min makrillah, masyafaat ko plano sin Allah, mana sin makar plano sin Allah subhanahu wa ta'ala, wal qunutu min rahmatillah, iban ini ko malawa ni sab kawat wa rahmat sin Allah, wal ya'su min rauhillah. Na mga tayo mo unawang Islam, di explain ko kanyo bang biyarin ni lupa sinakida sin ahlus sunnah wal jamaah, di ko sumubrain wat-wat mi sab Allah ta'ala, may nang sabab in sobrain pagwat-wat mo rahmat sin Allah ta'ala, kalupahan mo na mabuka pa Allah ta'ala. Di isab ko sobra in kabuga mo fa Allah subhanahu wa ta'ala, sobra sin kabuga mo fa Allah ta'ala, sapil maganganangan na kawiro na rahmat dumatungkay mo. In-explainon ta in mga akida sin ahlus sunnah wal jamaah hitungan sa mga tay mangod na mga kamislam, bat na to kahatian hauno na kita ni miyawot ha zaman na to ini biyaon ini pasala zaman na to ini biyaon nando na malaw mi pikilan si mga manusia mataud nin jawab si manusia. In mga manusia kumawa na sila si mga kaptangan, kawaon nila sa dyan kaptangan si mga kaguruhan, mga kaulamaan, amun kaptangan mag-ata pakabayan sin syahwat nila, pag-uusap to di sila mabaya humati unin hakikat sin mga yato. Inya to makaulong yung mga manusia biyarin hantang ni mga tayo mga Islam. Narini beta sin Syekh unin pagyanon ng al-kunutu min rahmatillah, in pagyanon yung kunut malawa na kawatwata rahmat sin Allah wa ta'ala, wa dhannu billahi an la yaghfira
الذنوب مع التوبة sampilin siya maganganangan wayroon na tawba minsan ing kaunan aun da pagyanon tawbatan nasuha explainon ko rin di mga tay mauling pagyanon tawbatan nasuha sampil magwatwat na siya wayroon na tawba minsan ing kaunan aun tawbatan nasuha amon tawbat ikhlas pa Allah taala hatin niya amya to subing kangi niya bang koso pa magkunot ini mag-despair na kolong simbasa ang galis malawa na ko harakmat liwayroon na lang mo rahmat sin Allah taala sampil maganganangan nako longway nako nakarosa na sinif Allah way nakampunan ko tuy na dya ko maginang dosa inyat tumangi sampil ko magananganan lang mo sobra ka buka mo fa Allah maridi na kampunon sin Allah taala pusiminang nadya ko masi at pasalin nilong wayroon na sinesal kampunan inyat to mga tay mongod mangi ini karuan niya pagyanon long niya at amnu min rauhillah wa huwa istib'adul fard min Allah ta'ala wa dhannu bi annahu la yakun impagyanon isablong niya al-amnu min rauhillah masafaat ko isablong niya dinga mo na ang pagyanon nila al-ya'su min rauhillah impagyanon ya'su min rauhillah hatin niya malawa na ko pamikil lang mo bayron na rahmat dumatong kay mo ring Allah subhanahu wa ta'ala mag-despair day sabkaw impagyanon niya tulong si mga ulama wal istib'adul fard min Allah subhanahu wa ta'ala sampil lumayo na kau halawang amon luwang hautan mo iban Allah ta'ala aun lawang yaun taubat mo fa Allah taala sampil ang anangan mo mayroon na taubat wa dhannu bi annahu la yakun sampil maganganangan na ko mayroon lang mo yaon di mayroon kampunan na inya to mangi mga tay mo da kami Islam na hindi ka to in ghalib di ka to jimajatu amon ini ka to ang pagyanon kala ba'du salaf long si mga salaf al amnu min makrillah fa iqamatul abd ala dhanbi wa yatamanna ala Allah maghfirah inipon sin Allah taala huminang dosa, continue yung paginang dosa, continue ay pagaling paginang dosa, ampa siya, mangayo ang puntawat pa Allah, pag maginang na isab dosa, ampa siya taman na arallahi magpira, nagaangan-angan na sa jasasin rahmat sin Allah. Sa continue magdosa, naamo na ininji majaturi ka to, yung mga tayo muda kami Islam, makakita ko tayo mangod na to tabi ayaw 5 waktu makusog iban tasbih 5 iban 5 kopya niya makusog magibarat, sa continue magusagan dari ba? Continue mag-usa drugs yabo. Continue nang durupa nga mga tay mangod natin Muslim. Ang painjawabon kay mo long ni aun da kami sambahayang ipang balance na mo yawmal qiyamah. Di ungog na may katuan nagbayta in sambahayang bang nasampur na in sambayang masampur na in katan. Di ungog na may katuan nagbayta inaki bang long ni masampur na in tawhid, masampur na in katan. Basta kami long yan nauhid maraw ang sambayang kami sari na mo maginang na kami masyat. Nam. Amo na inin sa lago-lago do sa mga tay mangod na mga kami Islam ang kanainang sabab singkayban ang diawa sab singkayban na mga sila nalalaong gaman liyaw ngimbaran nila law nila minsanin siya yaw nagkukopya na haji palong yan nag-uusara gandari ba naginang damasiat maraw pa sabihin ako minsan ako rin magsambayang maraw ako adat nakita mo na hinang naupihan si mga kaybanan ng kalaungan mamman silab-silab sila malawong hasawab yung liyaw ngimbaran pasal gyapin lawong na mga tay mauda mo kami Islam bukong biya tinakita sinahlos sunna wal jamaa inahlos sunna wal jamaa mga tay mauda mo Islam minsan para kala makro mabuka sila sumudion karna inyo mabuka sila di na sila ampunon sin Allah taala biya to mga tay mangudi nakita si mga sahabat mga sahabat tuiro na yung mga sahabat amon comfortable sila law nga ini kami biya rin na kami ampunon na kami sin Allah subhanahu wa ta'ala biya kanda Umar Khattab radiyallahu anhu kaya lukis na ingan nila ng sulga ayat tunay mansun nila sulga hi Bilal ibn Rabah in Rasul sallallahu alaihi wasallam in tawadu niya into siya taw sulga ra sa mga sila inikatan minsan sila makasud pamakro mabuka sila dakala rin na sila ampunon sin Allah indusa nila pasal in masafat ko plano sin Allah sa lagu-lagu dosa ang kanalong sin Allah ta'ala wa makaru Allah wallahu khairul makirin in mga kafir nagplano buno ni Nabi Isa nagplano rin sabihin Allah ta'ala proteka ni Nabi Isa wallahu khairul makirin in Allah ta'ala may ingat magpaplano hamo kayat long sin Allah wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin nagplano in Quraysh buno ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagplano rin sabihin Allah wa inila nabuno in Rasulullah wat malingkan in Allah ta'ala tiabangan niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam pasaway rumakaliwa makar sin Allah unin pagyanong makar amon magwat-wat ko tuhan man ko mga yu ampun tawbat tumtuma mga tay mangod na mga kami sa min surut sin tawba 5 ring mga surut sin tawba biayta si mga ulama ittifaqin ulama at tawbatun nasuh wa hiya allati ijtama'u fiha 5 syurut 5 lang min surut sin tawba impanagna ala ikhlas ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala ikhlas in pangayo mo tawbat fa Allah ini karwa wasali an nadamu ala fi'l al ma'siyah bihaytu ya'zanu
ala fi'liha wa yatamanna annahu lam yaf'alha. Hati niya impagyanon ni karwa hatawat pagyanon nasuha amun masampurna intawat mutawukon sinallahu taala inikaw nadam. Impagyanon sin nadam nagsusun na kautud ala fi'liha. Piyak susunan mo maasiat na hinang mo yun. Bangko nakasud paganda riba nakasud ko pasina nakainom ko alak piyak susunan mo hinang yaon. Waya bihayto yahzanu ala fi'liha. Hasabab yaon nagsususun kau bango pagkatumtuman hinang yaon. Di mo na mawaya balik-balikan isab-isabon. Waya tamanna annahu lam yafal. Sampil maganganangan ko bang sana wayro mo na hinang. Sa wayro niya tumahinang mo pasal niya tolom na siya singkadar. Sabat malingkan biat yung sifat sin taubatan nasuwa. Ini kato niya taubatan nasuwa lang si mga ulama al-iqla'u an ma'siyatil fawra. Sa roon doon man ko nagmamasiyat nag-usa ko haram nagdidiling ko mga haram naginang ko maasiyat sa roon doon man ko mga yun ang puntobat pa Allah subhanahu wa ta'ala iqla'an maksiyatil fawra sa roon doon magtimo siya butanan way pagdora automatic way pagkonsum impagano magpakonsum maganganangan ko magplano ko so pama nagsasambayan ko 5 waktu na mo sari na raw mo sana ako so ay na ako lang mapangkap imbay ko ra pangkap ato pangkap makabi ako sa sakatan ang pakumundong maganda riba ang pakumundong maguda usasabo ang pakumundong magkuan mangdupang mga taymahod ko biaon lang mo magsambayang dako sa naginaw ko masya taymanguda kami Islam inangan-nangan mo yato halawm sin Allahu taala yato halaw man sin ilmu sin Allahu taala bangin Allahu taala rin niya nako paawto na waktu yon di nako tuan makakabatok sin rahmat sin Allah taala angkan pagyan ikhlaawan maksiyati fawra sa roon doon bang ko mga yung punto at hundungan mo magtimasyatan way pagduarwa amo niya tin secret ni mga taymo da kami sa biat yung mga sahabat biat nakida si mga salafus salih iban sinakida si ahlus sunnah wal jamaa biat to mga taymo da kami sa di mo manjari plano in Allah ya ko usab subul ini ko nagplano suway na ko lang makasawa pa ko magibadat biarin na bang ko ipaawton sin Allah taala waktu nakasawa ko misan nim konsum kunis sa tayo mangud na mga kami sang di na to kaingatan bangkitan nyo mawat pakinsum at tawa ka na in planuhan min Allah sa lagulag udo sa mga tayo mangud na kami Islam ang kan na ini kaupat pagyanon di nga tawba ang pagyanon lang yung kaupat surut sin tawba al-azmu an la yauda ila tilka al-ma'siyati fil mustaqbal in pagyanon al-azmu aun ko ihtimam aun ko interest aun ko himma aun ko determination pagubos si masyat na hinang mo yung pagsusunan mo di mo na to siya balik-balikan na susungon zaman amo natin surut niya di mo na siya balikan na susungon zaman bukon bang ko mga yung puntawat naganangan ko lang mo ya Allah po na ba indus ako sa nagangan ko lang mo mariga na ka na makapagmasyat dako isin di upang muhainang yan ikaw tayo mangod di upang mimbaran mo lang mo ampun ako yala sa continue ako yon dako kimakawa interest yon dako nagusagan dariba yon dako nagusa drugs nandurupang dako tay mao nagsisinar ako naginom dako alak isin di upang mga parakala yan pagka mga subukat ano no tiawok nendo in tawbat unin pag inon tawbatan nasuha yarin tawbatan nasuha ang kanasuhay kita magkamaya hapag yanon amnu min makrillah ang kan kerita sinallahu subhanahu wa ta'ala ayat sinallahu subhanahu wa ta'ala amura lang sinallahu ta'ala masafaat plano sinallah amurin sila kasir ang kan kita niya suratul araf ayat kasyaman tagsiyam unin na kay sinallah afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illa al-qaumul kasirun lang sinallah uno masafaat na sila plano sinallah wayroon masafaat plano sinallah bat malingkan kauman sinlugi may tayat to pasalong ihasih asanul al-basir rahimahullah intao fajir bangsa magmasiyat misan uninangon niya inagina yataman na alallah magfira nagangan-angan sa jasin rahmat sinallah angkan bang sumobren hawat-wat marahmat sinallah mangi bang amun mahinang sawab in rahmat amun sobren wat marahmat sinallahu talong mo sa lago-lago ampun malagore sa lago-lago do sa malagoy ampun sampil malawa ning kabuka mo fa Allah di manjari suway tay mangud in raja iwan kaup suway siya magsibo biya lang si mga ulama biya sa pantong pikpik manok-manok bang nabali ng buk suway siya mahulog in manok-manok suway magsibo in raja wat marahmat sinallah in kabuka isab amun kabuka mo fa Allah di manjari inambok kini sumobra bang simobra in raja in wat mo fa Allah taala sampil magmasyat na sadya ko inanganangan mo sa lago-lago do sa malagure nampun ang pamudalilo ni ng bukusog na kapatay kasyaman tagsiyam nganan mo mga Abdullah Fasik misaning kaya ita disingan niya mubham iwero imana si mubham kaya ita sa dingan niya rajul werong niya na nisingan niya nganan mo Abdullah Fasik nakabuno kasyaman tagsiyam ang panong misanin siya nakabuno kasyaman tagsiyam yan po na sinallah ako pa isab inya to nagplano na ko fa Allah impagyanon raja iwan sin khawb magsibo siya bangko nagwato at sin rahmat sin Allah bangko makainang
maksiat mabuka ko sumud na matuing kabuka ko ada kala din na kampunon sila muka ko mandras ko amet din sipat simbariman dami ken ibang sobre sabing kabuka mo fa Allah wayron na kawatwata rahmat sinallah pag inang maksiat inangan muri na kampunon inyat tumangirisam sapil kumuntinyo na ko maginang maksiat in pangati mo lang wayron na kampunan ang kansuay balance in raja iban khauf yan inakida sin ahlus sunnah wal jamaa bukun kita bi akida sin jabriya mga tay mangud inakida si mga jabriya tay mo da kami sab ingkatan kuno sininang nila ibadat in sila mujbar pilit saja sila wayron hindi nila kabayan minsan ay makabuno sila imakailang sila maksiat inyat tulongnya bukun mo pagbaya pilit kami sin Allah taala yan inakida sab si murjabeta ko singkain na minsan unin ninang umaksiat basta ini ka walang pangatay mo na nauhid ko maiklas ko fa Allah minsan ko rin makatsindakan sin Allah taala minsan musyulang in Allah taala ini ka lang yung muslim da kumasi inyan kalawungan inakida biat to mga tay mo da kami bukun biyan inakida sin ahlus sunnah wal jamaa ang kansuway kita mangannal maro mga tay mo na mga kami Islam ang kanin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kalima syurut sin taubat before ko proceedon ini kalima syurut sin taubat na tay mga kami Islam batungan ko sin tauba lang ya la takuna at-tauba qabla al-fawatil qabuliha in tauba dumatong kay mo basta way pamiabot in syurut niya mun din tabo kunin tauba imma bi huduril ajal lil ajal huduril ajal bang di matong na kay min ajal kamatay di na tabo kun sinallahu ta'ala in tauba mo aw bitulu syams bang gimuan in syams in suha min magribiha hawis atin na bukon na is di na punot sin tawbat pasal beta sin Allah Ta'ala walaysat at-tawbatu lilladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul mawzu qala inni tubtu al-an long sin Allah di tabo kunin tawbat sin mga sila continue na ginang maksiat sampil diatungan na sila sing kamatay na ginila biya mga inang tawbat impagano continue mga ginang maksiat mga yu tawbat pagos gana-gana magmaksiat mga yu tawbat magana-gana magmaksiat mga taymod na mga kami Islam suway kita rin masapa at plano sin Allah Ta'ala ang kanay ng buk babae biantog niya ng buk usog ipon nila naginang kanila miyatay insi inibar iman makusugin ko niya ingan ni Usman ibn Mad'un pagos nakalawain rasul salusang biantog simbabay laong kanya simbabay rahmatullahi alayka ya Aba Sa'ib fasahadati alayka laqad akramakallahu faqala an-nabi wa ma yudriki anna Allah akramahu nakalaway nabi Muhammad haway long yaya ko ipon sinalla yulmat ko sinalla ini ko to suluka na kaulungan ko sinalla to suluka ko long sin nabi beri ning kayangat mo yulmat sa sinalla in sa to suluka na long ya Rasulullah wa fakultu inakin niya ya Rasulullah bi abi anta wa ya Rasulullah isacrifice ko na ko atawa ina ko kay mo ya Rasulullah faman yukrimuhullah isiupan hulmaton sinallah kaya ukupan ko inusugin ni makusugin iman niya makusugin biyari niya kaya ukupan ko ya Rasulullah uno pa imbis saraon ko long sin nabi faqala an-nabi amma huwa faqad jahul yakin ang insiyalong sin nabi tanto dia tungan tunud siya sing kamatay di matong na kaning kamatay wallahi inni la arju lahu khair minsan inakulong sin nabi wallahi inaku nagwatwat di sabaku kaniya marayo mamansya sin Allah pasulong pasuluka wallahi long sin nabi wallah ma adri aku di ko kaingatan long sin nabi wa ana Rasulullah minsan ako nabi sin Allah di ko kaingatan ma yuf'alu bi nabi na ko sin Allah di ko kaingatan uninangon ka ko sin Allah natay manguda kami sa mangkan nakaya nimbaway long niya fa wallahi la uzakki ahadan ba'dahu abada hawaktu ini ya Rasulullah wayron nako atesun ang mga mano siya bang kukagitanin siya tao suluka narika to bang matay ayaw long niya mangmusong-musong ito na lang siya suluka beri ningken mo ito na suluka si way mo kaingatan niya suluka iban bukon ang kanay mga kafir bang sila magkamatay bibutangan ng kubul nila RIP asuwaw ni RIP rest in peace minsan sila miyatay na nagmasiyat na inakin nila tao suluka na sila ang kanlong sinallah amuray masyafaat ta plano ko amo maratao kafir maita in kafir minsan biari ni masya tinakin niya in siya lang ito suluka na makusugin watwat niya rahmat sinallah minsan siya nakasud pa siya na in muslim mang simuda yato sa lago-lago dosa ang kan mga tay mangod na mga kami Islam murah-murahan kay hatihan niyo inya to patumtum na mo kanyo ando kaylo yato in surot sin tawbat subay kita masafata amno min makrilla bang kita nakasud amno min makrilla long sinabi minar kabair dunub sa lago-lago dosa masafaat ka mo plano sinallah ay mo plano inallah bangko na ngayo tawba ayo ko maganganangan huminang ni sabmasi at gana-gana o to konsum tawba na suha ikhlas pagsusunan mo di mo nabalik ka na susungon sa man inya to ikhlas fa Allah Ta'ala ang kanay mano siya long sim Allah Ta'ala magduwing-duwing iniman si mano siya summa arat na kitab istafay na min ibadina long sin Allah kaya dihil na mo in kitab mga ipon na mo piniin na mo hati ni mga sahabat iwan ummat sin Nabi faminhum dalilun nafsi aw ni nga mga ummat sin Nabi Muhammad magpakain ang anya ginawa baran nila magpakarosa sila long sin Allah Ta'ala
ta'ala faminhum muqtasid awan din kanila hagitungan muqtasid yakni wa huwa alladhi ya'malu alwajibat wa yatajannabu muharramat impag yan muqtasid imiinang sila sindiakan limalayo sinliangan sa magpakasuk sila makro pag yan muqtasid di wa minhum sabiqun bil khairat biidnillah sa imbiantog sinallah amon ikatu amon mga silalong sinallah naglulumba-lumba magapas sila hinang marayo harakan sinallah isi mga ini ya'malul wajibat wal mustahabbat wa yatrukul muharramat wal makruhat wa ba'dal mubahat fi babil ihtiyat iban si mga sila ini himihinang sindiakan sinallah limalayo sinliangan sinallah iban di magsuk minsan makro sila sumuk minsan mubah bang makasubre mubah sila sumuk pasal maita babul ihtiyat pagtawagon precautionary measure ang kana mo na inindalong si mga ulama in iman long niya mutafadil hati ni iman ini magtaas-taas ang mayat ng mga taymod na mga kamisam pagpatungtong kay mo kanyo mga taymod na mo mapanyaman kami bang makasembisara na mo inyat tukar na alasan na mo kanyo magtaymod wa akhiru dawhan alhamdulillahi rabbil alamin